Hindi kilala ni Kyle. Yo, I'm recording. I'm recording. Tatanungin niya daw yung nanay niya. I called sniper. Okay, say hello. I'm recording right now. Say hi. Hi. Hey, shout out to my niggas, bro. Hey, shout out to Yo, what the fuck? Yo, what the fuck? Say wow. I got Elton. I got 8. Walang B. Someone B. Hindi naman nagre-record si Jay eh. Pabos. Yeah, I'm recording. Dude, ba't tatlo sa A? 2B please. 1 minute. Ako na pala. Turn ako Elton. Ako na. Sarap. Ako Elton. Ano card? Puta, Hey! may armor. Okay. Kaya ako dyan. Naglalaro Sino si kayo. Steven? Galing ko. Ayun! Likod mo, Jay! Hoy, tanga Chinese yan. Yung kaunina mo. Oh shit! Full smoke yo. Holy shit. Tanga na flashbang ka pa. Defuse. Wala! Holy shit, man. Right there. Wala, di mo yung sniper yung gago na yung tangin. Ganyan siya pag walang hack, you know? Oh, Galing ko, men. Malakas yan. That everyday ganyan, tangina walang hack. Diba? Every day, all day. Yo, someone D, man. Oh my god. Okay, putang ina, mag-heaven ako, gago. Uy, ano, Steven? Boom! Panis! Uy, nasa na kayo? Let's say, Naglalaro. Meron ano, men? Meron B. May sniper dyan, Jonas. Mamamatay ka. Sabi ko sa inyo eh. Puta, nag-rush. Puta na nyo. Bobo nyo. Ayun na. Puta na. M14. Headshot! Clutch mo na yan, or putang ina. RRB. Fuck you, Vic. Clutch or die, bitch. Yo, bomb your side, man. Nasa B. Na nag-hack siya yo. Nag-hack siya yo. Yo, wag kang kumain sa akin, Jay. Taki. Akang style yan eh. Oh my god, Jay. Boom! Head failed! Oh my god. Meron niya sa may gilid mo. Baba mo, Jay. Nandyan. Holy shit, nag-glitch. Injury piece ko nga. Oh, bobo. Pati mo Oh, pinatay. nasa taas. Ako rin mag- Ang galaga. Zoom mo ha. Wala kayo, AK dyan, bobo. Sino ba alter? Sino? Uy, baba kayo sa Wala, blind, 79 Ang kay ginagawa Pepsi, nyo? 79 kay Pepsi, 79 kay Pepsi, sniper. Sabi ko, tangina mo, selta ng selta. Nandiyan sa likod nyo. Oo, nakikita ko. Good job, Jacqueline mo. 5 si Pepsi, 79, 1 bullet, patay. Ayun! Haven. Ay, puta na. 79 yan eh. Naglalag ako. Boom! Naglalag ako, Nice. man. Sorry, man. Sa pala, sila. Nandiyan pa siya. Ano ba yan, Jay? Stairs! Oh my god, Jay. Hard to go for... Fuck you, bitch! M66 ako. Legendary Dragon. Legendary Silver.
Holy shit, man. Yo, somebody boost me up here. Try ko. Kyle, mamaya na. Sniper. Like the fuck. It's B! Meron dyan, Kyle. Wala. B, meron na dyan. Meron na dyan, meron na. Nice. Holy shit, wait ka lang. Kaya ko to. Oh my god, putang ng lag ko, man. Wala. Layo. Walang bawat. Ang dami ko, ang nagaga ko, man. Oh my god, man. Nasa sila VIP. Ayun o! 14. Recall. Push you! Oh shit, man. Clutch mo na yan. Pang montage. Taas! No! Oh my god! Nice try. Hindi niya natamaan yung Ayos lang yun. Ako na L10. Mo? Yung ako sa heaven nyo, Jay. Ikaw ka sa baba. Oo, nataas ako ah. Mag-BB ako, mag-BB. Yo, Kyle, likuran natin. Bina! Ang hingay niya, never ako, mind. tangina, nagulat ako. Vanish. Ano card? Holy shit, man. Mr. T, bawas na yan. Nandiyan na sa heaven. Oh, nice. Siyempre, play mo yan, ha, Jay. Oh my god, nasa stairs! Montage mo yan. Nice! Holy shit! Hindi na ako makakip sa inyo. I-name mo clan montage. Lagay mo clan montage. Jay! Tapos lagay mo yung mga name yo. Oh. Yung ano, name sa Yo, Facebook. next one ko daw po. L10 please. Sige. Yung walang nasa wood. B. B. One wood. B. 38, man! Oh shit. Oy, one bed. Nice, Jay, nice. Dito yung bomba. Nasa B. We know that, okay? Ayan na. Nasa B na. Nasa B na yun. Andyan lang siya. Jay, nagbe-video ka, Jay? Jay? Left. Alam niya, oh my god, man. Nice. T-bag. Oh, kato din. Oh! Break his dick, man. Break his dick. Natuli siya, man. Natuli unlimited. Infinity to be yan. Natuli siya, man. Patapos mo ako, mate, please. L10 ka lang. Isa pa. Sino yung isa? Okay, vanish. Thank you. Iniswa ko yung bet. Yo, hey. Boom! Hey, B. Hey, check nyo muna yung B. Pick nyo kung meron bomba sa kanila. Yung sa B. 91! Ina. Iikot yan. Calm down. Yo, I'm Nandiyan siya, 91 niya. Lalabas na. Oh, may 84, bomb down. Planting. Holy shit, nice. Isang woods. Nasa B na. A na pala. Isang woods. Holy shit. Late na ako, Jay. Lit na. Wala ka. Okay.
Nice! Nasa baba mo, Jay, nandyan. Sige, nasa box, nasa malaking box. Left side, nandyan. Bumaba ka na. Left side mo. Kevin? Okay? Wala. Left side mo. Pasok na. Left side, nandyan. Suudin mo, man. Sige, ano yun ko? Left side. Nice! Shit, man! Fuck! Told you, man. Lul, na-clutch ko kanina bro. Nice, yo, nice. Steven, smoke, yo. Fuck you. Wow. Di ako makakill dito sa kasama na to. Someone watch mid. Andiyan lang, nasa may computer room lang. Computer room. Someone go A, please. Hey! Stay. Planting. I will. Nice. Nice. Okay, bumba dito. 74! Pumunta na sa B. Go, B! 74, kerak, 74, Wala ako! Nasa B pala Wala yung bang, what fuck? 74 kerak na sa B. Nandyan. Nice! Yun na yun. Boom! One top shit right here, one top shit right here. Holy shit, ayan na. Wag na magkwento. Yan na, left mo. 85 hit armor. Nice, defuse! Tangina, finish. Defuse wala kang speedy! Meron ako Bisa mo, putang ina. Fire na ata. Ay shit, hindi pa. But shot. Lock 5-3, I can't believe it. What the hell is that? What's wrong with the hell, man? Timbag si Tibag si AJ. Kakatin ko man. Kakam na lang ako para makalats ko. Sorry, Mike. Mama. Hey, down! Likod mo kayo. Oh my god, armor. Holy shit. Hey! Oh, yung bomb nandito, man. Help. Bomb spotted dito. Ay, sweet. Nandiyan na, Alucard. Oh! Rip. Nasa woods. Tingnan mo. Oh, shit, nandun. Kasi, Huwag nyo hanapin. Stay with the bomb. Ano Oh hanapin? my god, tangan na naman eh. Bobo niyo. Diyan lang. Okay, nandito sa inyo. Ito lang. Stay lang. Para bullshit ka lang, man. Holy shit. Di ako makascores dahil. Huwag niyong pick. Wait lang, pushing na. Nasa stairs. Good job, Kyle. Nice. 6-3, nice. Ako pa ace. Oh my God. Yo, save replay mo yan. Putang ina, amazing. Yo, tayo na BL Magle-level na ako. Isa na lang round dito. Okay, rush A. Throw nyo lahat ng smoke. Ay, wag smoke. Ano lang. YOLO Flash and bomb. tayo. Sa A. YOLO. Yung smoke. Kahit saan nyo lagay. Okay. Wanna build a snowman. Wanna build a snowman. Wanna build a snowman. Let's go out and play. Fuck you, sir. Do you have a strong No. word to you? You don't even know the strats. Hey, oh! Okay, rush A. Bomb and flashes. Yo, ako in the sniper. A. Okay, ingat dyan. Meron Sige lang. snipe. I don't Ingat really lang. give Si a Pepsi nag-snipe. Okay. Yo, dalawang sniper, kami ni Jay. fuck. Okay, Yo. si Juhei. Isa lang, BL tayo. Ano ba? Na? Yo, 8:30 may pa? na-DC yata eh. Tangina. Yo, Jay, ano nang oras sa inyo, Jay? Isa. Anong oras sa inyo? Anyone here? Jump sa door. I know Isa. that. Oh, Oh my well, god, six. nag-stop si Alucard, man. Oh my god. Holy What the shit. heck? Sabi na mag-jump, nag-stop pa, nag-pick pa si Alucard eh, ang bobo. Gago, tangina mo. Ano ko eh. Mag-stop ka eh. Nag-bihap ako Nag-bihap ako kaya nag-stop. Tangan na mo. Sorry. Sige, sorry. Hindi na. Dito. Andiyan, Jay. Ano, si Kal lang direct.
Jakul, good job, May. God, the best, May. Jakul. Ay, nandito siya! Nandito siya! Stairs. AC. Nice! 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 Jorge! Isa pa? No. Pick lang. Big! O sige, isa lang punta lang. Huwag kayong bomba! Jay, Kyle, gawin bomba! Sorry! Bobo yun. Pero dyan, Yung may nagpupush dyan. Parang napipitas. Punta na. Kyle, umayos ka dyan. Oh my god. Kyle, alis. May nag-push. Hello, what the fuck? Oh my god, si Alucard pala yun. He was before. Wala, 33. Andun, doon sa base, yo. Hindi mo nakita yun? Hindi. Meron dyan. Tignan mo, check mo lang likod mo. Meron dyan. Hala! Wala man, wag ka makinig, Alucard. Oh my god, tangina mo. Shut up. Okay, bahala na kayo. Ang bobo, what the fuck? Bobo mo, ang hirap. Bobo. Yo, wag! Venice, wag! Pabayaan mo siya, ano ba yan? Patry lang eh. Ano ba yan? Tangina mo. Hello. I'm back. Nasubang Tryhin mo talaga kasi sila siya. eh. Wala. Holy. Where he? Oh, nasa Kaya vent. shake tayo A, kumano yung A. Ingat ulit ah. Okay, mag-stop. Smoke. Jump lang kayo. Para maganda. Ayun, nag-push. Wala! Boom! Pitas bala kayo dyan. Nandito na sa ano, men. A-top, A-long. Alucard, anong ginagawa mo? Hindi na, Jacob. Puta, rumah mga bobong shit na mga to eh. Nasa 3A. Alucard, wag ka mag-ano AFK pag nasa clan war. Sorry. Kailangan ko maglinis eh. Sa dali. Pagkatapos ito, maglinis ako ng ano. Sige. Rush B! Alam ka! Wallbang! Blessan mo, boss! Full bangers, mga bobo. Ayan! Yan na, andyan na sa blue room. Ha? Sandali lang, tapos ko na to. Bilisan mo, men! Saka. Look, it's almost done. Oh my gosh. Oh, kausapin mo siya. Magkasapa. Na! Tumon. 2 more, sandali lang to. Oo nga, putang ina, sandali lang eh. I just won it. Yesterday. Sakit nun, men! Wala! Pero Vanish, dali. Ayun, nakapatay na akong dalawa. Ano ba yan? Yan na, Bakit? isang blue room, isang vent. Wait lang. Isang vent, Never mind. My God.
Dalawa sila sa blue Holy room, shit. man. Oh my god. Nasa woods yung isa. Isang A, isang blue, dalawang blue room. Holy shit. Ano sila? Ano sila? Alam nyo. Yo, bilisan nyo. Ka dyan, Kyle. Nice! Isa pa dyan, Hey! naka 14. Okay, go. Go, J. Bomb has been planted at A site. Fire in the hole! J, kaya mo yan, Flash bomb! Yun na, sa stairs. Nice! Isa pa. Dito siya, man. Woods! Nice! Oh my god! Isa na lang. Lasa to. Yo, kaya natin to. Saan Push tayo? ko yung A. Kayo lang dyan, sige. Okay. Para maano ko yung... Para maano sila. Mali to. Okay. Yun lang. Tatlo mag-A, alam nila pupunta dyan. Okay. Dalawang pupush dyan, Ingat kayo, may Nasa box, pupush dyan. nasa box. Nasa woods silang dalawang woods. Isang BC. Yo, pumutok kayo. Labas ka naman, Holy ano shit, ba labas yan? kayo, Oh my god. Lita ko eh! Hindi, saan lumabas ka? Okay lang yan, try hard nga eh. Andiyan na. Andiyan sa kilid mo. Yan, nice. Kaya ba? Wala, ba't sa baba Nice try. Nice try. Wala yan. Kasi ikalats May isa mo, pa diba? tayo, may Ikalats. isa pa Hindi tayo. mo kinalats. Okay, let's go. Tara, boys. game tayo! Don't B. stop! Class B, putang na. Ayan, lagi ko ba? Isang gay box. Bomb down. Fire in the hole! Ball box, Jay. Oh, sige, nice. Sige na lang. Bomb down. Push nyo B! Lang B para makapasok ako, plan ko kagad. Sige, go. Push na kayo. Holy shit, nandiyan sa kilid mo. Gilid. Nice! Panalo tayo. Nice. Wow, minus 07 ako, may ang galit ko siya. Yan na. Papunta na ako. Wait lang, ate. Putek. Yan na. Yo, sige. Kalahati mo. Kapatid ko Good luck. maglalaro. GG.